Aallakaatitassiami siullermi tikipparput Lars Piilip nappaatigilersimasaa. Nunatsinni takornartaasoq ALS-imik taaneqartartoq. Nappaat 2010-mi atulersimasani ullumikkut annerusumik pisussinnaajunnaassutigisimasaa nipiminillu ajornartorsiuteqalissutigisimallugu. Nappaassuarmik atugaqalernerata sorpassuarnut killilerpaa, taamaattorli aamma piginnaasanik nutaanik tunisimallugulusoq. Lars Piilip piginnaasani nutaat pillugit oqaluttualersinnani nipilersorneq, erinarsorneq taalliornerlu oqaluttuareqqaarpai. Pingaartumik taamanikkut ataataga erinarsorusaartuaannartuugami. Aatsaalli Nuummut nuussimaleqatta tassa qulaaluanik ukioqarlunga Nuummut nuukkatta. Tamatuma kinguningaatsiannguaq ataatakkut akkaannguaralu Lars Svendsen. Anaalagalu Larseeqqap sisamaasertuinik ateqarlutik. Uatsinni sungiusartarami. Soorpinarpoq uanga qatanngutinniit erinarsorumatunersaallungalu erinalunnersaagama. Uku tusarnaakkakka nuannerpallaaleraangata sunnertigimaarlunga appikassakkaangama nipangeqqutittuarlunga. Kisianni nipangersimaannannginnama nipangeqquneqassaariarama erinniortalerpunga nammineq. Nipilersortartoreernerma kingornatigut. Tassaana 1966-imiukunami ilaseritereriarama nipilersortartunngorniartut. Sunaaffa marlumik taaguutilik Titus Lennert. Taassuma orneriarmat Nuummi Musikhusimut nipilersuutinik pisiniarsinnarluni kaffibaarimi nipilersortartunngorpugut. Nipilersortalernerma nalaaniit inuunera soorlu uanga nammineq aqunngisannik aallarsartutut ippoq. Tassaana nipilersortarluta erinarsortartussarsioratta. Taava kingulliit ilaat takuppoq Mattali Heilmannimik atilik. Niviarsiaalunnguaasulu inequnaqaluni. Taava misilitsikkiartoriarmat nipilersortartoqatikka tamaasa angerlartikkakkit. Taamanili misileqartiusaarpara ilikkaffinneruna sapilersoq. Kiisa kinguaarpaalunippuutit suli ilinniartitaralugu. Erinarsortartorilerparput taamanikkut. Qangatsiannguaq naatsorsukanneraluarakkit 300 sinneqartut erinniakkat taalliakkalu. Kisianni immiunnermi ajorakkit, nuussiussanangalu puigortiterakkit massakkut 80-it sinnilaaginnarlugit erinartaqartillugit aallartaqartillugillu pigaakka. Ilarpaatugillu kassettinut CD-nullu immiunnikuullugit. Ukiut pingasut sisamallu missaanni timikkut atuarilikkakka akueriniapilooreerlugit. Akuerivissinnaanagillu. Nipera kiserngorummat nuannaarutigikassallugu. Nipera sequmimmat ajorpoq. Assut ajorpoq. Tassa timersortuullungalu pinialuttuullungalu ullormut akuttunngitsunik 100 kilometerisinnertarluguluunniit nunatimaani angalaartuartuusimavunga. Taavalu itaqutserituujugama apuullungalu itaqutannguakka kinguaannguagut sammilersarlugit. Aammalu taassuma saniatigut nunatimaaniitillunga erinniarisartakkakka angumerisinnaagaangakkit tuaviinnaq Eqqorneqartagerinnguamut immiussipallaqqaartarlugit puiunnginnerini. Taava tassa naalliunnaqisumik atugaqalerama kiisa erinniorneq taalliornerlu aamma unitsippakka. Naallioqigama aammalu tamatuma nalaani mattatillu kisimeeqqalerernikuugatta meeqqagut nuutsitermata. Mattatillu sulisarlugit. Taava tassa ulloq naallugu kisimiittarama nikeriarsinnaanangalu. Eqqaamioriteratsigit qallunaat aapparit. Taakkualu ilisarisimaqatigiileriaratta taamaalluni nulia iserpoq. Erninigooq pingatsiinerani qalipaaffissanik qalipaatinillu pisissukkaluaramiuk soqutiginngimmagimmi. Pilerpaanga qaa uniinnarnak sammisassanik allanik misileeriarit. Immaqa uffa qalipaasinnaasutit uangalu naamik ataasiarlungaluunniit. Qalipaasimananga ilimaginngivikkakku aamma titartaanerluttuureerama angalajumatunnermut eqiagisarigakku taanna. Taamaattumik qalipaaffissanik tuneriarmanga tassa soorunami aallartippiga qaqortuinnaavoq. Amiutinik toorseriarlunga aallartippunga. Tassalu tupiguusuttorujorujunngorlunga. Immaqa angalajuarninni nunatsimaat pilereersimavakka. Tassani pappiliami qaqortuinnarmi aallartilaaginnartunga nunarsuaq erseriartuaalerama. Erseriartornera malillugu soorlumi tassani qalipatassaqareerlunga. Isigisutugillugit maliinnarlugit qalipaasersulerpakka qaqqarsuaq nueriarami innartarsuit ilannguteriarlugit. Tasersuaq akornanniittoq ilanngukkakku aammalu saqqaatungaa takorluulikkannik saatunginniittoq. Aamma tassa pileritsappat soormi aamma allat sanajuagaattut sanassuunga uffa allakajaanik suliaqarlunga nuannarisareerlunga misileriarakku qalipakkannut parnaqutimininnguit nakkaatillugit paneriartornerani parnuteqataatiinnarlugu. Taama pikkorissisooriartorlunga sioqqanut allaat nakkalataarlunga orpigaasannguaq. Tassa kinguninngua assiliarsuaq saqqummerpoq. mataniumut sianerpunga tupinnaannartumik takutitassaqarpunga. Sunaaffa angerlarnissaminut erinitattoq. Aamma aasiit susimaqinersunga paaserusullunga. Taanna torrallappallaarpigakku. Eqqarsaaterpunga immaqaana aallaqqaammut iluatsitsikuttuuginnartunga. Taama aallartippara Qeqertarsuaq ilami Qeqertarsuarmiuugama misigissuseqarfigeqigakku. Aamma tassa Qeqertarsualiortorsimanngorpunga taanna qaammatit pingasut ingerlaneranni sanavara. Imminut kukkuussutilaarunnaraluarpunga uffami qalipaaffissanik allanik pisiinnartallaruma. Qalipakkakka soorlu Sermitsiaq qalipakkakka sunaat tamaat ilanngullugu kisianni tassa kukkuussutit. Arlaat iluarinngilaarlugulu, una ajorpoq qaqortumik qalleraangakku. Aamma nikingalertarami suliarereerikkat kamassaasapajoriarlunga sanaarsuara piareera tamaat qaqortumik tanillarsinnarlugu aallaqqaataani ilai immaqa 30-nik 40-nik qaleriiagaapput. Ilikkariartornera najoqqutaralugu piiariarlugit aakkusatseqqikkasissaaq. Kisianni ilaanni eqianaraluaraat. Tassa pisusinnaajunnaarama qalipaasaliinnanngilanga. Kisianni nikisillattaarnikuuakka oqaluttuaarinnguit. Aammalu nammineq misigisimasakka ilungersunartullu nuannersorsuillu allallattaarnikuuakka suli massakkumut saqqumminngitsut. Kisianni aamma Mattaliip sinnersaleriarmat qaami atuakkialluunniit taanna naammassiniarniaruk qangaliliuna tassa Qeqertarsuarmiilluta Ernerput Maasinnguaq umiatsiaqatigalugu natsinnguamik pernarniartillugu. Ikileriikkani samaniilluta killiit avatingaatsiaat. Natsinnguaq ikilikkani nanginnialeraalu Aarlussuaq umiatsiaqqatta Siuneerannguatigut puigami tassami Maasinnguup saarpiarpiaatik. Puisinnguarlu persarisaa keeriarlugu aqqaallugu. Qatsungagaluarluni kisianni aasiit taanna itinneraartorsuaq imaqqillariinnaalluni. Kaassalisaqattaarluta malissuaq sisooqattaarluta. Taava tassa killiit saaqqutilerlugit oqaluttuinnguaq erinniortarnittut taalliortarnittut takkuppoq. Taava tassa eqqarsaatigisoq aallartippoq kaassalikkunngooq nulianilu pingasunik qitornannguaqarluni. Tassa taanna allallugu suliariarlugu pigami, pigami kiisa atuaganngorpoq. Qeqertarsuup avannaatungaani kitaatungaaniittoq kangerlummi, kangerluup iluani eqqittumi pisimasutut imaqarpoq. Ilaqutariinnguit taamanikkoornitta atugaanni imaqarluni. Tassa nuannerpoq atuakkiannguamik saqqummersitsilluni. Taava ukioq ataasiugunarpoq saqqummernerani qaangiutilersoq. Inassutigineqaramigooq nunat avannarliit killiit ataatsimiititaliaanni atuakkat unammisinneqartarfianni. Taava toqqaasimasut tusaaleriallaratsigu atuakkiara pitsaanerpaatut nalilerneqarluni nersornaasigaasussaaq. Ulloq una nallerpat Islandiliarluta nersornaatisiartorta. Mattalillu Islandiliaratta. Misigisama nuannernerpaat ilagaat. Taanna unnuk taanna pisut. Aamma nersornaasisitsineq nuannernermut torrallataagami. Tassa taama naalliunnartorsuarmik napparsimalernera ilaatigut nuannersunik naammassitaqarnermik kinguneqarpoq. Taariikkattut ilaqutariit qanigisarinerpaat ataqatigiinnerisigut nukissamik aatsaat tunineqarama.